الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أم جاشي نبيل قلت أصول السنة عندنا، يعني أصول بنماية سنة الدف ما أفنا بوريد يلمد درسة شوي ما قلت أصول جمع أصلا وهو ما يبنى عليه غيره، تشتت أو أويكو تشتي ديل سرتت آوا كرن بناخية غير ويل سرتت آوا كرن أصلا. أما السنة چية؟ سنة دجي بدعية، السنة ضد البدعة، دجي بدعية. سنة أبي ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير، ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير. هر تشتێکی بهێتە پاڵدان بۆ پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وسەلام چ گوتنێک بیت و گوت بیتن، مثلا پێغەمبەر گوتە إنما الأعمال بالنيات، ئەوە قەولە سنەتە ئەوە. ئەو فعل یان ژی کردیارە کرد بیتن بژنەوێژی سنەت، مثلا توضأ النبي صلى الله عليه وسلم فمسح على خفيه، پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وسەلام دەستنوێژ ششت خفکێت خۆشی مەسح کردن، ئەوە ژی سنەتە. کردیارە چونە گوتیەژی بەس کردیارە ئەو بخوا سنەتە. ئەو تەقریرین ئانژی دان پێدان، ئانژی ئەم بژین پەسەندکردن، پەسەندکردن ژی سنەتە. یعنی لە حاضریە پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وسەلام تشتێک بێتەکردن و نەبێشتن نە، نەبێشتن خەلەتە، ئەو ژی بیتە سنەت و درستە، معنەوەی حەلالە. وەکی گوشتەی حەفتیاری الحاضریە پێغەمبەری هاتێ خوارن عەلەیهی سەڵات وسەلام نەگوتێ نەخوان، معنەوەی حەلالە، ئەگەر حرام با دەبێتێ نەخوان. ئیزن ئەوە تەقریرت بژنەبێ پەسەندکردن، نەت ئاغ بیت و نەکردیارەکێت کرد و بیتە سنەتشی، ئەوە سنەتە. إذن أصول السنة بنماية سنة پیغمبر عليه الصلاة والسلام عندنا، مقصد به چی عندنا؟ قلت الدفمة، دفمة يعني دبوتا ديار كتن، يعني أهل السنة والجماعة. جبلي وان طائفة كوهاتي نفس زيدا اتسامتي دا تشي زيدين نتدا وكي جهمية قدرية جبرية مرجئة معتزلية خوارجة وجلي طائفة دي تدبيني يتهاتي هلكي بوارية خلت إنا اتسامتي دا يا هيدي بيشن هما هميتش قد جبري دي شو بيشن؟ جبري دي بيشتها إنسان الدنيا دا بكيف خانينه همي تشتا مجبرت فيدنا بدي وقت قدر يا نبيشي خدا يا نبيشي فيتو بكتن، يعني نيب كيف خايا عقيدة باطلة مخالف منهج أهل السنة والجماعة. اكيد ديت بيشتتا مثلا، إيمان تهبت، إيمان تهبتن وكي مرجئة نبشتتا اگر تا إيمان هبتن تو چند گناه واجب كي تأثير ناكتن، چند خلطی بکه تأثیر ایمانت نکرد. کچه و اگه ای کافر بید چند خیر بکه چه فایده نکردن کافره. گوت کچه و حسایه گوت ایمان جی وشکی وشی گوتنه که باطله. ایمان تهبید بس تو تشکی بعکس ایمان بکی دی ایمان تحرفین تن. وکی ما خواند نواقض الاسلام ده. اذن الفرق وقتی گوت عندنا دا تجوان فرقه و جماعت تنه همیا دیر کوی عقیده که پاقش بخوینی. هند بنمایت پاقش که سلفت و امته صحابی و تابعی و تابع تابعه چوا تگهشینه سنت و رباز پیغمبری چی بوی علیه الصلاة والسلام؟ او کد بجنه منهج. منهج چیه؟ تو دید ویره دازانه انشاءالله. نقطه اولی دست بیت کتن بشن التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. التمسك فعلك يعني التمسك نافك بحث چیه؟ لزوم الشيء والتشبث به. لزوم الشيء والتشبث به. تشکی تو بگیری و باش بقوت دستت خواه پاویجی نهیلیش دست درکویتن بجنوی تمسک. وجال ویرشید بشتا تو باش بگیره بقوت و دستت خواه پاویجی نهیلش تبچیتن چه؟ بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أوكو هفالت پیغمبر السر بوين عليه عليه الصلاة والسلام. صحابي الديف چون قرآنه و سنته آتو وكي وان تبجه وكي وان ربا وانا بجره. طبعا صحابي أصحاب كوم جمعة مفرد و صحابية. صحابي كيه؟ تعريف صحابي چيه؟. Tarîfa şemiya ciwantir hate kirin bo sahabî ev ye. Men leqiye nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme mu'minen bihi ve mate alel islam. Ev tarîfe şemiya ciwantir yê hate gotin bo sahabî. Sahabî ew e. Men leqiye nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Her kesekê gehişt bîte pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem li dîdara wî hazir bibîtin. Mu'minen bihi îman pê îna bîtin. Ve mate alel islam û wextê mirî jî bisilman bîtin. Sekî feqere feqere. Hinde tarîfa de hatî dibêjin men re'en nebiyye. Her kesekî pêxember dît bî sahabiye. Nexêr. Ev tarîfe ne ya şamil e. Boçî? Çünkî hebûyne dikûre. Pêxember nedîtiye û diyel pêxemberî jî bûyne aleyhî selat selam. Wekî Abdullahê kurê Umm Mektumî û xeyrî wana şevê dikûre gel pêxemberî bûyne. Bes eger te got men leqiye nebiye yê digehş bîte dîdara pêxemberî aleyhî selat selam. Hingî dê kûre jî kevîte dibin ve û yê bi çav jî. Paşî gotî mu'minen bihî. Gelekî çûwa dîdara pêxemberî bes îman pê neyîne. Nabîte sahabî muşrik e, ev kafirin nabîte. Vêt îman pê nabît. Pişîngî feqera exîrê gotî we mate alel îslam. Wextê mirî jî bisilman bibît. Hebûn geşne pêxemberî aleyhî salatu selam. Îman jî pê bes murted bûn. Murted bî piştî bo nimûne pêxember mirî aleyhî salatu selam geleka îslametî hêla. Ebu Bekir radiyallahu anhu şerê wana kir hindey zivirîn bes hindey man. Ew ê ma ew ne sahabiye. Ev ê ku murted bî îslametî nemir ew nayê te hejmartin nav koma sahabiye de. İzem gehş bîte dîdara pêxemberî aleyhî salatu selam îman pê îna bît û li ser wê îmanê çû bîtin jî. Tab'an sohbe ku sahabiye yani hevalniya pêxemberî aleyhî salatu selam eve ciyawaziyeke Xwedê Teala da hendek mirova li serdemê pêxemberî aleyhî salatu selam ku mertebeka bilind e. Çirbît kesekî heyt bin sahabî de pitir îbadetê sahabî diket bes nagehîte dereca sahabî çünkî sahabîbûn ew bi xwe mertebeka bilind de eve neşê digehîtê. Neşê digehîtê. Wekî hatiye behskirin def Malikê kurê Dînarî ku tu wefeyat el-e'yan de warid bû dibêjtin pisyar jî hate kirin gotê baş e Muawiye tu bin û Ebî Sufyan baştir e yan Umer û bin û Ebdulezîz kîj baştir e? Taban Umer bin Ebdulezîzê meşhûr e bi edaleta xwe gelek muerrixa û ulemayê bisilman digot eger xelîfekê pêncî heba de ew bîtin. Bes xelîfe çar in. Edaleta wî û got kîj baştir e. Û Muawiye jî şerê digel Îmamê Elî kirî. Û gelê bisilmanê ta tê kuştin. Kîj baştir e? Malekê kurê Dînarî zanî sohbet wextê ku sohbet hebît, sohbet yanî sehabîbûn. Wextê ku sehabî bît, merteba sehabî niyê bîtin, ev ne tiştekî biçîk e. Gotê ez bi Xwedê keme, ew ê ku nefsa min destê wî da, Ew toza li cîhadê çûye difna Muawiyeyî digel Pêxemberî aleyhî salatu selam xêrtir e ji hezarê wekî Umerî. Umerê kurê Ebdulezîzî. Hezarê wekî wî neayne beramber wê tozê ya li cîhadê çûye difna evî sehabiyê henê digel Pêxemberî aleyhî salatu selam. Cîhada digel kirî û yê digel hazir bûy katibê wehya Pêxemberî bû aleyhî salatu selam wehya wî dinivîsî û digel hindê jî digel Pêxemberî bû aleyhî salatu selam digel şera da îzan gotê ev e Qedrê wî gelek e. Hema bi tenê eve têra heye, Xwedê Teala bi xwe şehdeyiya bûday heta roja qiyametê ku ez yê ji wan razî bûy. Ev şehdeyiya İmam Ömer, Ömer bin Abdülaziz ne wergirtiye. Xwedê Teala got وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ. Xwedê jê razî bû. Got ez ji wan xira razî bûy. İzin ev derece ev şehadete bu Ömer Kur Abdülaziz nebûye. Ma'al ilm em ji qedrê Ömer Kur Abdülaziz kêm nakin. Bez em ê dibêjin merteba sahabîbûnê mertebeka bilind e. İzin sahabî jî et mutefawitin derecet xwe de. Bes em şên bêjin hemî kesêt ku ev tarîfet ji wan digirît bine sahabî. Yê tey biçîk bûn tên hejmartin sahabî. Yê hey pêxemberî aleyhî salatu selam Meselen tehnîka wî ya kirîn de şirînayiya li panka devê de hindê biçîk bû, ew jî dibîte sehabî. Ew jî dibîte sehabî û dîv gotina durist ehlê ilmî. Bes sehabî mutefawit in. Yani hemî li derecekê nînin. Taban ew ê ku berdewam gel pêxemberî may aleyhî salatu selam derecayê bilindtir e ji kesekî koçerekî ereb bacarekî hatî pêxember dîtê aleyhî salatu selam û yê çûyî. Sahabî ye. Ser îmanê temam e. Bes nagihête dereca yekê ku mustemir gel pêxemberî bît aleyhî salatu selam. İzen sahabî tey dibêjinê es-sahabetu sigar yê biçîk hebûn. Sahabetul kibar me hebûn, mezin bûn. Û pişingî derecatê tu wana tey evê berdewam diyal pêxemberî aleyhî salatu selam mertebayê bilind de tire eş êkê dî ku car car pêxember dît aleyhî salatu selam. Taban wekî me gotî sahabîbûn mertebeka geleka mezin bû. Bijar ser vê çendê gelek cara em bêjîn hindek cara fırsat bo însanî têtin. Vêtin ji dest nedetin. Çi dibîtin cariya hey 5 deqe, rojek, du roj, heftiyek dê bîte sebeb tu dê umrekî ji dest deyî. Dê bîte egerey çunkî tu texîr bûyî, tu gîr bûyî, îhtîmala hey te şerefeka mezin mezin ji dest da. Her wekî êkiş xelkê Yemenê bû, Digotê sona bihî. Ez sona bihî behsê xwe diketin. Bişne em ji Yemenê hatîn bo Medînê. Merema me jî ji vê hatinê bes dîtina Pêxemberî bû aleyhî selatû selam. Me karê xwe kir. Em hatîn bo Medînê. Hatîn gehiştîne Medînê gotî bo me hate gotin gotê ev e 5 şeve Pêxember mirî aleyhî selatû selam. Gîrûbûna 5 şeva fadlê sehabîbûnê ji destê wî kir. Ya hey tu hindek cara dê texîr bî furseteke derfeteke tu texîr bûyî te saetek tinê te îhmal kir dibî te sebeb îhtîmal ay xêreka mezin dê ji te çîtin. Ji subhanallah hindekê tey nebe sehabî bûn saetek dibî te eger biheş jê biçîtin. Xwe texîr kir berî saetekê tewbe kir ba da ji te biheştê bes texîr bû vê gavê mir ser dalaletê welîyazu billah. İذن دائما لزل خير و باشي بك. Peygamber aleyhi salatu vesselam belê me da hinde badiru bil a'mal lezel bike. Belê sahabi eve sahabiyet Peygamber aleyhi salatu vesselam emrê me hate kirin êkiş usulet ehl sünne eve em dîfwana biçin. Sahabi jî hemî et udulin. Yani adilin. Hewcenat ye tu lê bigerî jiyana wî bixwînî kanî hedîsa wî tê te wergirtin an nayê te wergirtin. Hemî udulin. Nike eger tabiî bît, tabi'ê tabi'a bît, êkê dî bît, hedîsekî veguhêzît, muheddis dê çi ketin? Dê sehketê jiyana wî xwîntin, eger yê meşhûr bît direwê haşa, yan jî mirovek bîtin ji berkirina wî ya zeîf bît, yan jî dibît hedîsa vîna wê te wergirtin. Bes hema got gehişte dereca sahabî, sahabî ya adil, hewce nake tu lê bigerî. Sahabî hemît adilin defme, ev eslek e. Hemît adilin. Û tu dil dîv gotina wî çî? Yani xwe bi suneta pêxemberî ve bigire aleyhî salatu selam wekî sahabî tê geştî. Dîv tê geştina wan e hera. Gotina sahabî dibîte delîl et haletekî de. Eger çi sahabiyê dî muxalifa wî nekin. Bo nimûne sahabiyekî sahabiya axiftinekî got, got filan tiştî hey. Welew negot pêxemberî we got aleyhî salatu selam. Hema got Cabirê kurê Abdullah bêjtin filan tiştî hey. Em dibêjin ew tiştî hey. Bi delîlê gotina Cabirî û dibîte delîl jî gotina wî eger sabit nebîbît ku çi sahabiya muxalifa wî ya kirî. Bes eger Cabirê kurê Abdullah got filan tiştî hey. Abdullah kurê Ebasî vî rexî got filan tişt nîne. Yanî bi eksa wî muxalifa wî kir hingî gotina wî nabîte delîl. Nabîte delîl. Di sehkê gotina bîte delîl hedîs e û Quran e qet'iyen. Ema ya sahabiye hingî dibîte delîl wextê ku sahabiyê tiştekî bike çi sahabiyê dî muxalifa wî nekin. Hingî ev e delîl e. Em xwe pê ve bigirîn ya ku sahabiyet pêxemberî aleyhî salatu selam el ser çûyîn û tabiî wekî tu ev rûket bînî sehkê waqiî pêxemberî zanî aleyhî salatu selam gelek ji xelkî Wê naken. Lewma îxbar dane sehabiya, dengûbaz danê ji wê ya dê rî detin. Gotê letettebi'unne senene men kane qeblekum. Gelin dê got ji ber şirîn dikir, gotê li dîf rêbaza min werin, ya sehabiya werin, ya xelîfêt raşid werin. Gotê hîn dê gel vê hemiyê dê li dîf rê û rêbazêt ummetêt berî xwe çin. Bija gotî hezwel quzzeti bil quzze. Got ka çawa eger tu sehkê cela îca tu sehke tîrî ev tîrê henê pişta tîrî domayka tîrî hinde perrêt pêve. Ev perrê tenê hemî serê wan êk rast e. Yê rasta êk. Got hezwel quzzeti bil quzze. El quzze bil quzze yanî ew perre. Serê perrî hemiya rastekê. Got hîn jî wekî vê serê perrê henê. Ew çi dikin hîn dê wekin. Çi dikin hîn dê wekin. Gotê el Yehude ve Nesara. Ey qasidê Xwedê te behsê cî û fela ye. Qale femen. Ba de behsê kî ye? Ha behsê wan e. İzin Peyğamberi aleyhi salatu vesselam ixbar ji vê çendê da û ev rokete bi çavê xwe dît an ne? Ev rokete dibîne waqi'ê bi sirmana kanê li dîf rê û rêbazê tu wana çin an ne? Roja ewelî modelê li wêrê derkevîtin roja duwê de li vêrê li ser rûyê îmandara wel me'al esefî şedîd diyar ketin. Ser pirça îmandara me'al esefî şedîd de diyar ket. Ser cilkê wî de diyar ketin. İzin eve asla li def me ehl-i sunne vel cema'a yê ku em çav li wan dikin sahabî ne. التمسك بما كان عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أصحاب رسول الله. إذن وكي إمام طحاوي قلت عقيدة خدا قلت أم حج صحابيات كين أفا عقيدة ما أم حج صحابيات كين همية. ما كلب جيفنا أم حش وأنا جيت كان يحج صحابيات كان وكلبت مش وأنا ود بن يكلب الصحابية ود بن. أو كسي پاویشت صحابية قدر وأنا كين بكت كلب الصحابية ود بن قلت وج عقيدة ومنهج ما مجي كلب شوانا ود بن. چونکی صحابي الدف ما بقدر قيمته بشهادة خود تعالى بوان صحابية تانية. إذا أبا أصلا كما زنا والاقتداء بهم تشاول وأنا بكين الديف الربازا أول سر چوين أمجي بچين چوات قرآن وحديث جهشين أمجي وسط بجين أفا أصلا هوسا إنسان ده سلمتي بيتن منهجك باقش ده بيتن درست ده ربازا پیغمبر جهت عليه الصلاة والسلام. والحمد لله رب العالمين.